Para iti balitang espesyal, temporaryo anapukaw ti panagdengeg ti may sa alalaki, nagtawid iti 18 ijay China kalpasan ani expose, iti upat nga oras anapiksa nga ariwawa ti Rinibo Asikada, kapayatan ti camping. Nakarikna ti lalaki iti taynotos ken barado nga rikna iti lapayag, iso adagos ang nagpaagas. Kalpasan iti panagtumar na iti agas ken panagliklik na iti napiksa nga uni, iti uneg iti 2 lawas, ket nagsubli iti normal a panagdengeg na. Sigon iti doktor, mabalin a lumabes iti 85 decibels, iti agigiddan nga ariwawa iti adu nga sikada, mabalin amang dadaal iti hair cells iti cochlea. Dedan ti balitang espesyal ti Bombo News and Views, siya ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, basta radyo. Bombo!